Ta asina ku dia 17 di mart benidero nos ta organisando un festival di sopi pa komo un kombinashon dedikashon na himno i bandera 17 pa 18 di mart, na unda nos lo introdusí un produkto nobo tambe huntu ku nos sopinan ku nos ta bai tin, ku ta un variashon basta grandi. Nos ta bai tin tambe introdukshon di un produkto nobo na unda nos ta kolekshoná nos bòternan di kòfi, ku ta un kombinashon di, kon nos ta yama, materialnan resiklá, na unda e kliente ta pone su ideanan, drecha e bòter, fèrf e bòter, bin ku su kreatividat i banda di dje promové e kuki di lerchi, ku nos ta yama kuki antaño, pero antes kuki di lerchi. Ki ora esaki lo ta i kiko tur lo tin pa ofresé apesar di e kos dushinan so? Ok, nos ta kuminsá ku e sòpi 11 or pa 2 or. Nos tin un variedat di shete sòpi, si mi no ta herá. Nos tin sòpi galiña, sòpi karni, sòpi uster, sòpi kabrito, sòpi kònkòmber, sòpi bonchi i sòpi piská. Ke men bo por bin Funari pa bo enjoy bo sòpi. Na final, si tin personanan ku lo kier hasi donashon pa asina kontribuí na esaki, na ki number nan por tuma kontakto òf nan por pasa personal mes entregá na e donashon? Sei semper ta bon biní. Mi ta kere Funari tin su number di telefon 5848522. Anto, ya, number di telefon privá, mi ta kere nos ta lag'é na Funari, ok? Mi por laga bo wak tambe e bòter ku nos a traha, ku esaki ta den, kon ta bisa, den e konteksto di himno i bandera, ke men nos ta pasa e bòter i nos tin e bòter ku ta e propio inspirashon, ku ta e propio inspirashon di e klientenan di Funari, ke men nos tin dos tipo di produkto i tur dos ta bai tin e kuki di antaño, mihó konosí komo e kuki di lerchi. Pa e aña 2022 tambe tin mas aktividat pa loke ta Funari, pa ku kliente, pa asina atraé mas persona tambe pa bin na Funari? Sigur no, esei ta e meta di Funari. Ke men, pero den e parti di rekoudashon nos lo bai tin diferente rekoudashon di fondo na unda m'a kombiná tambe pa mei un benta di bolo i e mesun konsepto di bòter den e direkshon pa Dia di Mama. Tambe nos ta bai bin ku nos konosido snack box na ougùstùs trobe, ku tin a keda un pedido grandi i tur hende ta puntra pa e snack box. I na novèmber e konosido bazar di Funari, ku semper ta e último djadumingu di novèmber, ku ta e benta di e bazar di Pasku. I mi ta kere ku nos ta bai tin hopi otro mas aktividatnan pa ku e klientenan, tantu paden i pafó di Funari.